Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ablagha hamdin wa akmalah wa azkahu wa ashmalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Dane-dane al-mukarramun, para masyayikh, para asatiz, wabil khusus pengelola daripada Yayasan Majelis Taklim dan Majelis Zikir Musalla Haji Mukhtar, yang mudah-mudahan semua kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan di taoq takaq niki tetep icanan keridhaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berjalan maraq entan saq tiang pelungguh sami kehendaki. Amin ya rabbal alamin. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, para pelingsir dan para sesepuh yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Singkatnya, hadirin hadirat, niniq mamiq, laki bini, sanak bije yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Pertama-tama, tiang dawegang tipaq rage-rage pelungguh sami. Adeq saq ngiring bareng-bareng inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget jok Deside Allah melalui karunia-karunia saq icanan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Lebih-lebih nikmat kesehatan. Leq musim-musim penyakit maraq semangkinan niki masih tiang pelungguh sami icanan limpahan kesehatan siq Deside Allah. Masih icanan kesempatan siq Deside Allah. Masih icanan kesadaran siq Deside Allah, sadar pikiran jiwa niki, ie buq tiang pelungguh sami niki ngiring hadir leq taoq takaq saq suci mulie niki, insyaallah. Saq aran tebersyukur jok Deside Allah niki, kadang jari yang berbahagia, adalah merupakan kewajiban tiang pelungguh sami leq setiap waktu, leq setiap saat. Lamun tengiring tetep bersyukur jok Deside Allah, insyaallah, selapuq rue nikmat paite saq icanan siq Deside Allah niki tetep nie araq leq dalem diri tiang pelungguh sami masing-masing. Laguq lamun telupaq lueqan tan ingkar jok Deside Allah, ndeq ngiring tao bersyukur. Ndeq ketaoq bareh rue nikmat-nikmat niki satu persatu tebait siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, salah sopoq care tiang pelungguh sami niki jagaq nikmat-nikmat niki adeq saq tetep araq leq dalem diri tiang pelungguh sami, adeq saq ngiring lueqan tan tebersyukur. Oleh sebab nike, leq kesempatan niki ndeq naraq salaq tiang pelungguh sami tengiring bareng-bareng bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmah karunia Deside Allah tipaq tiang pelungguh sami. dengan kita sama-sama mengucapkan kalimatul hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya, salawat serta salam mudah-mudahan nenten tengiring lupaq di setiap kesempatan, di setiap majlis. Adeq saq ngiring ngaturang salawat tipaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq napi pun ruang majlis pertemuan niki lamun nenten araq entan tengiring bersalawat tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nenten araq berkah. Bahkan lemaq leq jelo kiamat, ruang pertemuan-pertemuan, majlis-majlis saq ngiring tiang pelungguh sami araqang leq dunie niki. Pertemuan biase jage raosang bisnis, jage raosang usahe, jage. Mun ndeq akhiri siq salawat jok Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq tong bae inget tipaq beliau. Lemaq leq jelo kiamat, ie jari penyesalan kebase Rasulullah. Oleh sebab nike, tengiring bareng-bareng bersalawat tipaq Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai tande tampi asih tiang pelungguh sami tipaq beliau, saq pelituq ajah tiang pelungguh sami agame saq suci mulie niki, yaitu agama Islam. Tengiring bareng-bareng ngaturang salawat dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mudah-mudahan dengan salawat-salawat saq ngiring tiang pelungguh sami bace niki, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala icanang tiang pelungguh sami limpahan rahmah. Lemaq leq jelo kiamat icanang betunduk bedait kance Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq ngiring takuq tiang pelungguh sami niki jari umat beliau lemaq leq jelo kiamat. Mauq minem leq to telage saq suci bersih niki, Telaga Al-Kautsar. Ngiring beliau lemaq leq jelo kiamat di bawah bendera Liwaul Hamdi, bendera pujian saq jauq isiq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Saq aran tengiring napi aran? Di awal baruq tiang singgung masalah tentang penting tegati saq aran lueqan tante bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran tejariang siq Deside Allah jari manusie jok dunie niki, tejariang kenenten jari sie-sie. Bedoe tiang pelungguh sami tugas-tugas mulie, tugas-tugas utame. Ie pun taraqang wujud tiang pelungguh sami jok dunie niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas-tugas suci mulie niki tulak malik ojok tiang pelungguh sami saq jari manusie niki. Ndeq araq yaq tulak jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq pengaruh. Ruen tugas-tugas niki saq paling utame adalah saq tesebut di dalam Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq uwah araqang saq aran jin kance manusie senu kecuali untuk menyembahku, manik Nabi. Ie jari tujuan araqang saq aran makhluk due saqalan, due makhluk saq ticanang akal, pikiran kance hawe nafsu senu. Golongan jin kance golongan manusie. Tujuan taraqang siq Deside Allah ndeq lain adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di dalam penafsiran Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, beliau menafsirkan kata liya'budun niki dengan makna liya'rifun. Seolah-olah makna ayat niki, "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," ay liya'rifun. Ndeq uwah ciptaan jin kance manusie senu kecuali hanya untuk mengenalku. Adeq saq kenal. Adeq saq kenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun uwah kenal, Neneq tunduk nojok Deside Allah. Laksanaan kiruan napi saq teperentah niki Neneq. Ruen tata cara ibadah tekirimang lah para nabi dan para rasul ni, ie jari ajah baraq tiang pelungguh sami, berembe entan tiang pelungguh sami rapet angriq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu saq paling penting, saq paling utame, jalan tiang pelungguh sami niki rapet angriq ojok Deside Allah. Napi silaq? Ndeq lain adalah kewajiban-kewajiban saq fardu hukum tipaq setiap individu masing-masing tiang pelungguh sami. Ie jalan rapet angriq ojok Neneq. Adeq saq demen tuah kenal, sekedar kenal awal, Neneq sayang kuat pengenalan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenal juluq Neneq, sifat-sifat Deside Allah, sifat 20 sampun pelajari, nggih. Wujud, qidam, baqa, beserta dalil-dalil. Ie jari sangun tiang pelungguh sami. Lemaq di dalem kubur ndeq tetuan. Berembe ruen kelueq harte bende leq dunie ndeq naraq ndeq tetuan, Pak. Anak saing side ndeq naraq. Laguq napi ndeq tetuan saing, Neneq? Man rabbuka. Lamun dengan ndeq uwah bae, yaq pikir-pikir, yaq pelajari, yaq tamaq kelen, napi saq entan tajah. Sifat-sifat Deside Allah ndeq saq kenal gamaq Neneq. Napi meni naq bejawab lemaq di dalem kubur? Ketuan siq malaekat Mungkar dan Nakir niki, "Man rabbuka?" Melemu. Ndeq ketaon naq bejawab. Sengaq ndeq noh bae jaq kadu-kadu akal pikiran niki, pikiran kembeq perkara jok dunie. Adeq saq kenal Neneq mumbe, saq paranan Neneq, sifat-sifat saq wajib bagi Neneq, saq mustahil bagi Neneq, yang jaiz bagi Allah, saq boleh bagi Allah. Ndeq uwah sempat selalu belajar, yang tahu naq bejawab kira-kira. Dalam riwayat niki teketuan sopoq dengan, "Man rabbuka?" Melemu. "Sami'tun nasa yaquluna syai'an faqultu." Dengah kedengan muni. Meni uni, nah, muni. Mu kemilu terus, berarti betaklid dengan niki, taklid buta. Ye milu-miluan. Unin dengan jaq laeq, Allah aran Neneq tu. Unin dengan. Laguq uwah ngiring pelajari, uwah ngiring ketaoq Neneq sifat-sifat yang wajib bagi Allah. Ndeq uwah mele pelajari. Wa duriba bi maqma'in min hadid, yo, tu saq tanpa sigale. La daraita wa la daraita. Ndeq uwah bae lalu pelajari, ndeq uwah bae lalu napi araq lalu aji. Maka dari niki ye, majlis-majlis niki ye, pengiring duean, satu pelajari hal-hal saq jadi persiapan tiang pelungguh. Dengan tuah kenal due sifat-sifat saq wajib bagi Allah. Adeq saq ngiring tiang pelungguh sami niki mendekatkan diri kepada Allah, di jalan terbaru, di lain adalah melalui hal-hal saq kewajiban Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam sebuah hadis qudsi, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu 'alaihi." Ndeq naraq jalan panjak tersebut, man. Yaq rapet angriq nojok aku saq lebih aku cinte daripada ape saq uwah kewajiban atas nie pade. Ndeq naraq. Araq dengan bareh ngaku uriq yaq rapet angriq nojok Neneq ngeraos doang jari jalan. Laguq yaq tunduk, rukuk, sujud, ndeq mele, yaq kembe nungkik-nungkik, nungkik sembawa. Mu ie jalan rapet angriq nojok Neneq ngeraos doang. Ini naq sampe jok Neneq. Sementare wah jelas manik Deside Allah dalam hadis niki. Ndeq naraq jalan sungkuq panjak yaq rapet angriq nojok aku. Lebih aku suke, lebih aku cinte daripade gawe ape saq farduang wajiban tipaq nie pade. Nah, tapi jalan ojok Neneq seno adalah gawe napi saq wah fardu kewajiban, sembahyang lime waktu. Tegawe napi aran puase leq bulan suci Ramadan. Demen temampu sebulan jekat, harta benda, zakat fitrah sebulan, zakat-zakat. Mampu tegawe haji, pelaksanaan ibadah haji. Rukun Islam yang berapa? Tetu naraq lime kelueq. Aku makin jaq yang kurang jaq rukun Islam. Haji jaq dengan lalu haji. Parah. Kan tegawe siq kelampan dunie ni, ie pembemanik Rasulullah laeq kadang jari. Hujju qabla an tuhujju, manik Rasul. Hajilah kalian sebelum kalian dilarang untuk pergi haji. Ada masanya, ne, maraq mangkin niki dait, dait atau ndeq? Lalo kepada gawe ibadah haji sendeqman telarang lalo gawe ibadah haji. Lemaq araq waktu dengan-dengan senu ndeq tebeng lalo gawe ibadah haji, tokol dengan-dengan ndeq jalan, ndeq kanggo haji. Haji vaksin. Niki wah taq tebaraq doang siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, mudah-mudahan, ya, entah tahun niki, lemaq aru ya tahun baru Hijriah. Mudah-mudahan ya entah terjaga, amin. Subhanallah. Jadi kita itu selapuq tao terkekang. Mudah-mudahan taun saq muli jaq mulai araq dengan kadang jari niki lalo lumbar berangkat menunaikan ibadah haji. Amin. Ya Allah. Niki hal-hal saq parduang kewajiban siq Deside Allah. Ye jalan tiang pelungguh sami niki rapet anggur jok Deside Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah, manik. Mu terus menerus demen wah gawe saq pardu-pardu, saq wajib-wajib tu ngisi panjang. Rombong ngisi saq sunah-sunah. Demen engkah sembahyang pardu atau sendeqman gawe ibadah pardu, gawe sholat sunah juga. Be ie sholat-sholat sunah rawatib, terutama rawatib muakkadah niki saq nenten bae Rasulullah niki bilin-bilin tetep laksanaan siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Due rakaat sendeqman sembahyang subuh. Itu bahasa Rasulullah, sai-sai sembahyang due rakaat sendeqman sembahyang subuh, itu lebih baik dari dunia dengan isinya. Nurun pahale tebeng sine. Siq beleq keutamaan fadilah due rakaat sholat sunnah sendeqman sembahyang subuh. Wan senun empat rakaat sendeqman sembahyang zuhur. Selesai sembahyang zuhur, due rakaat setelah sembahyang zuhur. Itu rawatib muakkad. Lamun sholat asar jaq ndeq tesebut rawatib muakkad. Laguq lamun mampu gawe empat rakaat sendeqman sholat asar niki. Bahasa Rasulullah, rahimallahu imra'an shalla qoblal asri arba'an. Deside Allah yaq rahmati, yaq icanang yaq rahmat, kasih sayang siq Neneq dengan saq sembahyang sunat empat rakaat sendeqman sembahyang. Wan senu setelah sholat maghrib dua rakaat, setelah sholat isya dua rakaat. Niki saq ndeq wah nenten bae lupaq gawe siq baginda Nabi sallallahu alaihi. Bahkan andin yaq telat Rasulullah niki saq sempat kebakaran Rasulullah lain. Sing kadaq isiq Rasulullah awor sholat sunnah. Demen wah gawe saq pardu-pardu maraq baru niki terus dia orang-orang niki melaksanakan hal-hal yang sunnah. Rajin puase sunnah dengan saq icanan kesehatan siq Neneq. Rajin besedekah, nggih. Sunnah. Rajin qiyamul lail. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Terus menerus hambaku itu mendekatkan diri kepadaku dengan hal-hal yang nawafil, hal-hal yang sunnah. Hatta uhibbah, manik Neneq. Sampai aku senu cinte tipaq nie. Jari mbe jalan dari saq mauq cinte oleq Neneq? Enggak araq due, Pak. Gawe saq pardu, wah saq selesai gawe pardu, teromboq siq hal-hal baru saq mauq cinte oleq Neneq. Niki jaq laun maraq unik saq baru. Mele tecinte siq Neneq. Tebukaqang tabir isiq Neneq. Laguq ngeraos doang, ya. Lueq mangkin maraq niki kadang jauh-jauh, mudah-mudahan lindungi siq Deside Allah Subhanahu. Dengan lueq mangkin lueq dengan jual surge. Lalu beguru syarat lain, beguru jamaq-jamaq tiang. Lamun dengan wah ndeq mele berdan leq syariat agame suci saq jauq siq baginda Nabi, Al-Quran dan Sunnah, berembe-rembe keceket pengeraos, tidak dengan. Apalagi nyaq tao-tao yaq tawarang dengan surge meli. Lueq mangkin maraq nike. Tergantung keadaan ekonomi itu murid kembali. Lamun sugihan jaq mana siq jual surge. Murah nggih. Miskinan jaq seketik kedian siq jual surge. Maraq dengan Allah nembong dalem surge. Niki. Mun ndeq sembahyang, ndeq memang maraq nike, ndeq puase. Apalagi ndeq bezakat. Gugur dan gawe selapuq kewajiban-kewajiban yang seharusnya tiang pelungguh sami mukallaf, wajib tiang pelungguh sami laksanakan. Baru kita dikatakan sebagai orang yang beragama Islam. Lamun wah maraq nike dengan kadang dia berat gati hukum di dalam fikih. Lamun dengan ingkar leq kewajiban-kewajiban saq baruq niki anggep ndeq perlu, ndeq wajib, berarti secara ndeq langsung dengan niki sugul oleh agama Islam. Lamun sugul leq agama Islam, bareh dia meninggal dunia, ndeq perlu tiang pelungguh sami saq jari dengan Islam niki rumuran. Aduh, berat permasalahan niki. Lamun dengan ingkar oleh hal-hal saq darurat, nggih, diketahui secara darurat dari agama niki, ma huwa ma'lumun minad dini bid darurah, maraq ntan sembahyang senoq wajib, puase senoq wajib, zakat senoq wajib, haji senoq wajib. Sopoq doang di antare saq baruq niki sini ingkar aoq ndeq wajib, pun sugul oleh agama niki. Lamun sugul leq agama niki, ndaraq kewajiban tiang pelungguh sami jari dengan Islam niki lalo tumpuk tanah. Ndeq kanggo tekuburan kance dengan soro Islam. Kabae parange empaq. Konsekuensi di dalam hukum agama niki alu berat. Mulie jalan dengan niki, alu rapat tali jok neneq hanya dengan berbicara deh. Jadi dengan kita melaksanakan napi saq wajib, rondoq kance saq sunnah. Hatta uhibbah, manik neneq, sampai kecinte tipaq panjak kesenoq. Lamun kuah cinte tipaq panjak kesenoq, kuntu sam'ahu alladzi yasma'u. Aku jari kentok isiq bedengah. Wa basarahu alladzi yubsiru bihi, aku jari mate penenteng isiq ngikat, manik neneq. Wa yadahu allati yabtishu biha, aku jari ime isiq ngedep. Aku jari nae isiq lampaq. Jadi tejaga isiq neneq selapuq anggota badan niki, ndeq uwah bae kadu leq hal-hal saq lain, yanu Allah doang ndeq jaga. Sengaq siq ngitaq neneq, siq dengah neneq. Seolah-olah terarah selapuq ruen anggota badan niki, termasuk pikirannya juga tejaga siq Deside Allah Subhanahu. Ane munah menu jaq dengan wah tecinte siq neneq jaq wali, wah senoq nani, jamaq-jamaq. Mudah-mudahan ibu-ibu sekalian, nggih, maraq Rabi'ah Adawiyah, sosok perempuan mulia, datu wali nine. Masya Allah. Nggih. Datu niki, nggih, napi sembah sekedar wali-wali biase, kok, nggih, datu. Ye saq siq cinte ni siq neneq, Sayyidah Rabi'ah Adawiyah niki. Sampai nungkapang rase cinte ojok neneq, "Uhibbuka hubbain." Oh, neneq kaji, aku cinte due jenis cinte ojok side, neneq. Turun munajat. Hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun lidzaka. Saq pertame cinte karena memang rasa saq taruq di dalem ati. Saq kedue, karena rasa cinta disebabkan oleh karena engkau berhak untuk mendapatkan cinta. Due alasan. Tiap malam mengungkapkan rasa cintanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai jadi aroh-aroh nanti tidur pirem kemalem isi ibadah, isi cinte ojok neneq. Dengan dia, maraq pelungguh kami terkenal beliau niki dengan orang yang, Sayyidah Rabi'ah Adawiyah niki dengan gelar napi aran, dengan nine saq sanget siq cinte ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak tua jamak-jamak. Lueq gati dengan beguru ojok beliau niki. Beliau niki dah kance tokol, kance tiang pelungguh sami dalem riwayat niki ndeq nuah pikiran kance tokol semua. Ngeraos jaq lawan, ndeq ngeraos. Laguq ate jaq neneq doang lain. Neneq doang. Wabahtu jismi liman arada julusi. Lamun awak seni jari orang yang kance dengan-dengan saq mele ketokol kance ngeraos. Laguq ate seni, wa habibu qalbi fil fuadi anisi. Laguq cinte, kekasih saq tulen siq cinte seni tu. Di dalem ati ketaoq neneq kan. Nu, anu ini ada ni. Kakak menu luar biasa. Mudah-mudahan tao maraq niki. Mbe jalan mauq niki dengan melaksanakan hal-hal fardu dan menjalankan hal-hal yang apalagi tengiring tiang pelungguh sami, ndeq hanya sekedar gawe ruen tata cara ibadah maraq baruq munduk rukuk, rukuk sujud. Lebih-lebih waktu saq nyangke luang, ie lueqan dan berzikir mengingat Allah. Anu luar biase, kata dia. Maraq basen Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, lemaq basen beliau ni. Lueq gati dengan yaq nyesel leq akhirat. Sengaq waktu-waktu luang, leluasan leq dunia seni ndeq luah gaduh leq pegawean saq nu enteng, anu kuraq laguq ie beleq pahale. Bertasbih, bertahmid, bertahlil. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Anu kondeq ringkas kalimat-kalimat niki laguq lupaq dengan girang-girang bace leq waktu-waktu saq luang lemaq ie siq nyesel. Adi lueq agama tak bace lain dunia. Sengaq niki, nggih, kalimat-kalimat ringkas pendek niki hal-hal yang sunnah dianjurkan kita untuk membaca. Di dalam sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bermaksud, di dalam sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bermaksud, "Alhamdulillah tamla'ul mizan. Wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani ma bainas sama'i wal ard." Kalimat saq konteq ringkas padat, alhamdulillah. Siq berat pahale lemaq leq jelo kiamat, andeq neq tepinaq pahale niki maraq bentuk jasad, jisim, tetimbang, penoq timbangan niki, manik Rasulullah. Mu kalimat subhanallah walhamdulillah keduaq niki, andeq neq tebentukang maraq jisim, maraq benda, penoq bumi langit niki siq due pahale. Due kalimat bersih, kalimat murni, alhamdulillah kance subhanallah. Kembeq pun, konteq kalimat niki. Ya. Konteq atau ndeq? Konteq alhamdulillah untuk ingat tajok neneq. Icanan sekediq rezeki siq neneq, langsung ingat neneq, alhamdulillah. Dait hal-hal yang menakjubkan, hal-hal yang mengagumkan, langsung ingat endah jok Deside Allah Subhanallah. Subhanallah. Bean tapi jadi ucapan kalimat itu. Kalimat subhanallah, napi arti subhanallah? Maha suci. Maha suci Allah niki arti tiang pelungguh sami suciang neneq oleh sifat-sifat saq lenge, sifat-sifat saq ndeq mungkin bersifat Deside Allah dengan sifat-sifat. Nggih. Dengan kita mengucapkan kalimat subhanallah, kita menyucikan Allah oleh sifat-sifat saq ndeq mustahil bagi Allah. Ye, kok leq dalem kalimat saq konteq niki doang, subhanallah niki selapuq sifat-sifat salbiyah saq lime kelueq leq dalem sifat 20 niki tame leq dalem kalimat subhanallah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits, qiyamuhu ta'ala bi nafsihi. Napi terus? Wahdani. Lamun wujud niki sifat nafsiyah, penyifat. Huwa ainuz zat, menurut Imam Asy'ari. Wujud itu adalah zat itu sendiri menurut Imam Asy'ari. Maulana Imam Asy'ari radhiyallahu anhu. Nah, setelah sifat wujud, baru niki saq teparan aran sifat nafsiyah niki, ada sifat saq teparan aran sifat salbi. B sifat salbiyah setelah wujud niki. Berarti qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits, qiyamuhu ta'ala bi nafsihi, wahdani. Araq lime kelueq. Kembeq kok teparan aran sifat salbiyah? Kata salbiyah niki artin sesuatu yang negatif, sesuatu yang mengandung makna meniadakan. Araq makna ndeq naraq tuh di dalam sifat niki, kok teparan aran sifat salbi. Qidam misal, ape artin qidam? Maha terdahulu, artin ndeq naraq awal, neneq. Kata ndeq araq seni. Baqa artin ndeq naraq akhir, neneq. Nah, ndeq naraq akhir, neneq. Dua tundik. Iya, kok teparan aran sifat salbi. Salbi. Mu dengan hanya mengucapkan subhanallah, maha suci, tame selapuq sifat salbiyah itu. Di kalimat saq ringkas kok jadi dia kok beleq gati pahale dengan ucapan subhanallah. Selapuq sifat salbiyah saq baruq niki tame itu. Ngiring bace, lebih-lebih selesai kita melaksanakan sholat lima waktu. Ini sekadar assalamualaikum kiri kanan, langsung kurus. Boleh ingat juga jok neneq. Mana-mana ucapan tasbih 33 kali. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. 33. Dia bahasa Rasul. Demi wah niki tebaca alhamdulillah 33. Nu, alhamdulillah niki ya tahan kotik, kotik atau ndeq? Apa arti alhamdulillah tu? Selapuq puji senu bagi Neneq. Neneq ngembe selapuq pujian senu, alif lam niki lil istighraq, untuk meliputi seluruh jenis pujian yang ada kembali kepada Zat yang Maha Suci, Deside Allah Subhanahu. Jadi hal-hal saq solah senu ya Neneq baik pula. Pujian senu Neneq ngembe. Berarti semua sifat-sifat mulia itu kembali kepada Zat yang Maha Suci Allah Subhanahu. Amun tu ya sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah, sifatul jalal, ya. Itu semua masuk tu di kalimat saq konti alhamdulillah. Ya, pun kalimat alhamdulillah niki andin ya terbentuk lemaq di dino kiamat dalam bentuk jasad. Kalau benda, bukan timbang penoq timbangan lemaq di akhirat semua. Karena kalimat tu tidak lueq gati mak. Alhamdulillah, apalagi ucapan yang tulus, ikhlas dari dalam hati yang terusan sebagai ungkapan rasa syukur bagi Deside Allah Subhanahu. Baca selesai sembahyang 33. Demin wah maraq nike tebaca endah takbir, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 33 kali. Diakhiri dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wa la ilaha illallah la syarika lahu, wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in. Dalam riwayat 33 kali kalimat Allahu Akbar, dalam riwayat 34 kali. Gerah kali tao gawe. Pengiring gawe karena lebih-lebih endah bareh demen dia diluq pirang. Kesempatan ngeri bersuci, demen tao bersuci, tebaca doa-doa, lebih-lebih di musim-musim maraq mangkin niki, weh, balaq bencana tekiriman di sini, penyakit. Jaga diriq, bes jaga diriq endah bertasbih, bertahmid, bertahlil niki. Iya, dan jaga diriq endah. Selain dianjurkan untuk membaca Al-Mu'awwidzatain. Ya, membaca Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin. Baca sendeqman mesare. Baca ayat kursi, endah sendeqman mesare, sembah. Rasulullah lain sendeqman mesare kan baca di judul Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas niki mungkin. Kami dua yang mulia niki dia sembah. Be saentan sampai. Kami dua yang mulia. Di sini jagaan. Ndeq baca doang suruh tiup-tiup. Ini maraq itu suruh tak bener sama. Ya, tentang baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, padahal beliau ini tidak yang dengan sangat mulia. Ya. Janji sejaga. Ya, pengaq pada dengan dia berngagap, dia mau berdoa dia. Coba no berdoa kenaan. Baca tamarantan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sempat-sempat di sela-sela maraq dia untuk sendiri gue antar baca. Napi araq tanjuran gue dan tebaca maraq baruq tasbih, tahmid dan tahlil niki. Sengaq lemaq dia paling beri harapan terbaik. Jari sangun di hadapan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih sila. Di akhir zaman, bahasa Rasulullah, di akhir zaman, lueqan dengan sugih laguq pelit, bahasa. Lueq dengan sugih laguq pelit. Padahal setiap persendian di awak manusia seni wajib tesugulang sedekah, bilang gitu. Nu, bro. Asbaha li kulli sulama min ibna Adam alaihi sadaqah. Setiap persendian, rongga-rongga saq araq di dalam awak ini harus sugulang sedekah. Kulla yaumin tatlu'u fihi syams, bilang jelo, jadi tiup jelo. Wajib sugulang sedekah. Nah, iya tak kali. Laguq dia naraq. Nah, napi saq sedekah, kamu. Napi saq sedekah? Nah, iya saq jari aduan para sahabat lain saq miskin-miskin, saq kurang pendait untuk baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu matur ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud dusuri bil ujur." Oh Rasulullah, dengan-dengan sugih doang baik di pahala semua. Dengan-dengan sugih zaman Rasulullah niki dengan-dengan dermawan doang. Ya, dengan pelit-pelit. Dzahaba duthur, lebih jauh pahala dengan-dengan sugih. Yusalluna kama nusalli, sembahyang pada maraq ite endah milu sembahyang. Wa yasumuna kama nasum, puasa endah maraq ite puasa, wah. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Mereka niki, dengan-dengan niki bersedekah isi kelebihan harta benda di tanah sini. Mungkin tidak boleh tak ndai. Sekedar isi jadi sangun doang anu suka. Nunas Rasulullah. Dia tak dait dengan-dengan sugih setia. Muni ngadu para sahabat-sahabat niki jok Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi udah jawab si Rasulullah. Ade saq dait dengan-dengan seno, ari saq ja'alallahu bi kulli tasbihatin sadaqah. Tatasaddaquna biha. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tatasaddaqu, setiap tasbih, tahmid, tahlil niki tebaca tungkase telu kali maraq baruq tiang sampeang niki sebelum selesai solat niki. Nggih. Ye jadi bentuk sedekah dait, ye pahala dengan-dengan saq rajin bersedekah. Nu. Dait ye pahala. Dengan kita memperbanyak bertasbih, bertahmid dan bertakbir. Asbaha li kulli sulama min ibni Adam alaihi sadaqah. Bahkan dia hanya sekedar ucapan-ucapan saq solah niki doang baru jadi bentuk sedekah. Tu'inu dzal hajah sadaqah. Bantu dengan saq araq hajat, araq keperluan, sedekah ya. Wa tumitul adza 'anit tariqi sadaqah. Jauhan penyakit, hal-hal saq berbahaya di jalan bareh dui. Nggih. Belahan di jalan dait alih. Kang bae araq dengan yaq bakat bareh sedekah endah. Dait dengan yaq kasaq bande di jalan bareh yaq pedai ke montor, tulung yaq angkat sedekah endah seno basen Nabi. Ndeq, nah, sedekah seno sekedar, ndeq, hanya mengeluarkan harta untuk diinfakkan, ndeq sekedar nu araq sedekah. Kullu ma'rufin sadaqah, setiap kebaikan itu adalah sedekah. Nu. Lamun menu jaq bareh, lamun harta separan araq sedekah seno, jaq sekedar harta doang, jaq sebulan jaq uliq. Dengan saq ndeq naraq dait, jaq ape ya sedekah tu dengan soal ninggal dunia sih. Aneh. Ndeq naraq sina rohang ya bareh, ndeq naraq napi-napi, paling lu ape sina sedekah dengan toaq. Eh? Lamun searah sedekah seno hanya murni sesuatu benda, berharta benda yang dikeluarkan. Kullu ma'rufin sadaqah. Setiap kebaikan itu adalah sedekah. Baca Quran, baca ayat, sekerat, dua kerat. Sesurat, dua surat, hadiah, pedih, sedekah. Sedekah atau ndeq? Iya, pendapat para ulama, setiap sedekah pasti sampai kepada pahalanya kepada orang yang meninggal dunia, lamun ternyata setiap kebaikan itu adalah sedekah. Araq dia kena lamun baca ayat Quran, dia baik ternyata pahala tinggi, dia sampai. Dia sampai uni. Padahal setiap ma'ruf kebaikan itu adalah sedekah. Jadi dalil. Dalil bahwa setiap kebaikan itu adalah sedekah dan setiap nilai sedekah itu kalau kita hadiahkan pahalanya kepada orang lain akan sampai pahalanya kepada orang lain. Dia tu mampu ya bersedekah siq harta benda lu duit gak bicara bersedekah. Dia hanya sekedar doang, bahkan ya tersenyum doang. Walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Dia tebedait kance semeton dengan wajah yang bersinar, dengan wajah yang menyenangkan. Senyum tentang tedait ke semeton. Senti teman ucapan salam, apalagi suruh ucapan salam, salam. Agak senyum sedikit. Sedekah endah seno. Ibarat assalamualaikum. Anu sopang. Turun sopang tentang ucapan salam. Mudah-mudahan mau pahala. Eh? Lagu ada seminggu harus sedekah endah tu. Turun tersenyum dengan wajah yang bersinar, wajah yang menyenangkan. Senang. Maraq entan tiang pelungguh sami niki saq mele tertejap siq dengan. Dia tertejap dengan endah. Teman tersambut siq dengan dengan senyum, maka kita juga menyambut orang lain dengan no. Kamu tuh maraq nike, insyaallah. Ya. Mudah-mudahan kamu, ya, jalan tiang pelungguh sami terapatang untuk di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selagi masih dicanan kesempatan, di sisi Allah kesehatan, dah tidak ada yang tahu. Mangkin niki di akhir zaman, yataqarabuz zaman. Yataqarabuz zaman. Waktu niki semakin sempit. Rasa kadang-kadang sempit waktu niki. Siq lueq kesibukan manusia. Lamun wah mulai sempit zaman, bahasa Rasulullah, yantaqil mautu khiyara ummati. Kematian senu bare-bare bilik dengan datang sekaligus. Araq teok. Mati berjamaah. Kama yantaqi ahadukum khiyara rutabi minat tabaq. Maraq ibarat dengan saq pilih. Kurma tepolah di atas piring, pilih ke saq solah. Ya, terkejut. Itu ibarat kematian di akhir-akhir zaman, lamun berdekatan waktu ini. Kepilih. Anda ada sagiring siapa ngeri jadi dengan siapa? Dia tedait dia doang. Tedait dah dong deh. Kata Mabadi. Di dunia niki dengan-dengan saq paling berharap irup belo niki, dengan-dengan saq jari, dengan-dengan globalis mangkin niki, dengan-dengan saq lueq entan kedah umat manusia niki. Ye paling lueq entan berharap belo umur. Aku bahasa neneq takkan tiap belo umur, pararin ie lantaran tejoang di api nerake ndeq. Walatajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladzina asyraku. Kedai dengan-dengan Yahudi, dengan-dengan setia. Ye saq paling rakus leq ala hayatin, kehidupan saq sekedike. Nakirah kadu niki. Dalam ilmu balaghah nakirah tekuluk di posisi niki menunjukkan makna taqlil sekediq. Kehidupan dunia saq ndaraq bae gamaq nilai di arepan Deside Allah Subhanahu. Laguq mereka itu orang yang paling rakus, paling menginginkan kekal di dunia. Andainya irup 1000 tahun, bahasa Deside Allah, ndeq lantaran irup belo senu lemaq ie lantaran jauh ambil api neraka. Jadi umur panjang bukan menjamin orang itu akan selamat dari api neraka. Api neraka. Ada saq berkah hidup ini. Mudah-mudahan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kita gunakan kesempatan doa yang hendak lunas pada hari. Deside Allah, ada saq teteguhang gamaq ati angen niki. Tetep kalimat saq mulie suci niki, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sejauh sampai mati ninggal dunia. Amin. Ucapan itu waktu saq terakhir, kah bae gamaq sampai ati dia tak lunas. Sampai harapan, paran tiap paran, paran dia. Hidayah petunjuk murni oleh ite, oleh ndeq neneq, oleh hidayah. Ye pun nunas ojok neneq. Ihdinas siratal. Side kali tenunas sejelo ojok neneq. Sengaq ndeq nike tao hidayah. Berembe-rembe, rojowong, tuan guru ndeq nie tao hidayah. Neneq ngimpin hidayah. Nunas ojok neneq hidayah niki sampai akhir hayat. Mudah-mudahan, nggih, ya, gunakan kesempatan ini angkat ucapan kalimat-kalimat saq solah maraq baruq ini. Jari sanu. Daripada dengan maraq riwayat, demi tetuntun di akhir hayat sakratul maut. Ane ucapan la ilaha illallah, ditekene. Apa ni? 1 juta, 2 juta, 3 juta ni. Kepeng hitung. Nanti sakratul maut. Jadi riwayat niki dalam kitab At-Tazkirah karangan Imam Al-Qurtubi. Araq dengan ninggal dunia, ya ninggal dunia, tetuntun baca kalimat syahadah la ilaha illallah. Oh, nie doang. Kangen beraye. Ie doang inangen. Jadi maraq malik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata alaihi." Setiap manusia niki lemaq tebangkitang siq Deside Allah maraq entan saq mate. Lanjutan siq para ulama, "Wa yamutu kullu 'abdin 'ala ma 'asya alaihi." Mati seseorang itu dengan apa dia hidup di dunia ini. Lamun lueqan tan gawe ketaatan, insya Allah di akhir hayatnya dia akan meninggal dalam keadaan taat. Kebangkitan lemaq diri dengan taat. Lamun lueqan pegawean-pegawean lengis, khawatir lemaq engkah mati dalam keadaan su'ul khatimah, gawe maksiat, nyangke neguq. Muq kesaru, keserap, selesai. Mati dalam keadaan maksiat. Naudzubillah. Ya, lunas adeq saq tao gamaq istiqamah jalanan Nabi dan saq tesuruh. Side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq selamet sampai akhir hayat, sugul oleq bumi niki dengan membawa kalimat saq jari pintu, kunci pintu surga, la ilaha illallah. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Amun niki dah dulu deh. Mudah-mudahan napi saq tiang sampaiang sebagai araq faedah dan manfaatnya. Sekali malik, amun araq seperti atur tiang, salah atau kurang berkenan, ampura, atau harus ampura. أقول قولي هذا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. والحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد السابق إلى الأنام نوره، الرحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من البرية ومن بقي، ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتفيد بالحق. لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد. صلاة كالتي صليت عليه صلاة دائمة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تذر من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف المرضى وعاف المبتلى ورد شاهدنا إليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.